Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Arakan Meyu Media Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ól, añára onora ze zonnor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade yiántu Meyu website hoiyóre ekkán hóbor publish goijjé. Óttu gom zin hoóde headline or maze lekí de, Butidongor elakar maze Rohingya nojuwan 14 zonore Mog bagi hátiyar dóijje de e partiye bola zori dóri nigiyé goi. En hoiyóre lekí. Yar nicottú lekí de tarik óiye de 7 tarik February 2026. Nicottú lekí de Arkanor Butidongor cóoror elakar Lawadok hoóde Lawadok branch-e, Lawadok branch-e uzur Rohingya nojuwan 14 zonore Mog bagi hátiyar dóijje de e partiye February 2 tarik 2026 din bola zori dóri loi zaiyóre de asé, e Mog bagit gólaibolla training diya forer en hoiyóre de asé, bola zori dóri nigiyé goi, en hoiyóre hé decóitta ókkole hoiyé de, yiánor zoriya zana giyé, en hoór. Yar nicottú lekí de manúic zin dóri niyé, bola zori Mog bagit góla forer, tuáñra training diya forer, en hoiyóre Mog bagi hátiyar dóijje de party ókkole zin dóri niyé. Eçe de asé, Kyaulaping hoóde fara híyanottú tin zon. Kyaulaping hoóde fara híyanottú tin zon. Eçe namó diyé, bocó diyé, añí dui lambár no zair. Yar nicottú lekí de Tingshaping hoóde, Tingshaping hoóde fara híyanottú só zon. Ítarar bocó diyé, nizor namó diyé, ar bafor namó diyé. Zará Bamis fori zano, onora fori zaile hoi faribá, añí dui lambár no zair. Yar nicottú lekí de Dunce fara hoóde yíanottú Muhammad Shaker hoóde, zibar boc 40 bosór, bafor nam ó Nur Alom. Ítara óite ar de asé nojuwan sair zonor de asé, ítarar lesti no fa, nam no fa, nam de asé ítarar attipiyo gori hoi no fare, ar sair zon, baki sair zonor nam de asé ítara attipiyo gori hoi no fare, ítarar mani nam no zane hoóde riya. Tóile eçe elakar maze de asé telifon loiyóre talukat gori no fare, telifon lain haçi giyé de yíanor zoriya muckil óiye, ítarar de asé nam hoibálla buliyóre, étolla buli telifon lain haçi giyé de étolla buli, tarár loiyóre zugazug gori no fare de yíanolla buli, baki sair zonor nam de asé hoi no fari, en hoódde. Toi nicottú aró lekí de, zin de asé Mog bagi dóri niyé manúic endilla de asé aró dóri nizaibó buliyóre, hé elakar maincé de asé, ítarar fara sári, gór sári dáibolla buli de asé ítara ehón dáibar moukar maze. Buijjó né? Dórar de ítara Mog bagi bola zori dóri loi zai, tarare Mog bagi gólaibo. Eti añára ma tarare bola zori goribo, híyanor dóre de asé manúic dáibar moukar maze en hoódde. Toi nicottú lekí de ehón Busidongor hálot. Agor dhoilla Busidongor hálot de asé ehón maincóre dóri dóri loi zai de asé, bola zori ítara militari gólaibo de yíanor dórar. Yíanor dóror maze asé manúic en hoódde. Mog bagi ókkole bola zori dóri dóri ba ze militari góla fore, training diya fore, en hoiyóre de asé, maiyafuain, morotfuain, zendilla yar age hóboror maze onorare hoilam. Ehón Mog bagi ókkol buzá zadde, militari ókkole de asé, hawai hamla gorónor zoriya Mog bagi de asé, sang sang moijjé de yían, ei hóbor inóttu sobut. Tará no hoileyó, tarár koumor duniyar moto luwaileyó Mog bagi ókkole, buzá zadde, militari hókumote hawai hamla goríyore Mog bagi sang sang mari félaiye. Mog bagir ettór maze homi fori giyé goi. Ar noiya Mog bagiyó tará de asé eçe gólaibolla no far. Yá duadi gorédde Rohingyar fuain loi. Maiyafuain morotfuain, gaga morotfuain no, maiyafuain morotfuain. Mog bagiye bola zori dóri dóri loi zai, loi zai Mog bagit gólar. Tóile ítarare ode ode militari ókkole bum mare duwa, endilla endilla zaga maze mani raker goi de. Deikkó onora, goto haillar hóboror maze hoi de asé, Butirongor elakar maze ziyán de asé, Sakaka ki maijje, gañthi ne ki hoódde, tana cung maijje Mog bagir. Héçe de asé manúic ókkol loi zai loi zai re Mog bagit gólaibolla thala raikké de zaga yían. Manúic ókkol loi zai loi zai thala raikké de ín hon ín, ín Rohingya ókkol. Hóboror maze uçí no aileyó Mog bagir de asé ammuwa loiyóre buzí fare. Buijjó né? Ar Rohingya koume decór bútottu ziíne awaz de zeddúr fare, ítarar hotáttu buzí fare, ítarar hóborottú buzí fare. Mog bagiye Rohingyar fuain ókkol bola zori loi zai loi zai asé, héngori Mog bagi gólai bola thala raikké de endilla endilla zagar maze, onti militari zaiyóre de asé háwai hámela gorí de asé sang sang mari féle de hín Rohingya ókkol. Hín Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkol. Buijjó né mor báiyain? Tóile tara hoóidde, ó Rohingya ókkol, añára foóila golot gorí félaiyí, ehóno golot yían nogorí. Ehóno golot yían nogorí, dehái dile bicí hoó foribó, aññí bicí lamba nozair. Hás gorí koronor bútore asó de Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, tuáñráre bicí age óite hoóilam. Tuáñráre bicí age óite hoóilam. Lekin tuáñra aijjó foijjonto golti gorát asó. Tuáñra sóiyi ade golotor forok gorí nozanor, háram ade hálalor forok gorí nozanor. Buijjó né? Mojburor maze de asó, lekin mojburor maze tákileyó zibá manúic akolmon ubáre hoó za, musibotor boktor maze sóiyi demakore estemal gorí fare de híbare hoó de akolmon. Híbare hoó de salak sotur. Sur gorí hái fare de, mari hái fare de, luwai hái fare de, ar zonore de asé mari gorí nize hoó, híinore salak nohoó. Salak híinore hoó noza. Buijjó né? Salak ubá, musibotor boktor maze ze sóiyi demakore estemal gorí fare, íbare hoó de demak ola, íbare hoó de buzoiya, íbare hoó de siyasotdar. Hotá buijjó né mor báiyain? Tuáñráre bicí age óite hoóilam. Tuáñráre militari faile zulum goríbo, Mog bagi faile zulum goríbo. Tuáñra nizor hókor jomat asé íbare sáñt do. Tuáñráre ebbare han sabole bazaiya ítara. Ítara tuáñra gat dháke dháke bazaiya. Buijjó né? Besaran mojbut de nofar de, ducmon bicí de etolla. Ek dhákottu militari ducmon, ar dhákottu Mog bagi ducmon, ar dhákottu nizor koum ducmon asé de íba. Ó dhoóñr dhoóñr ducmon asé de, ínottún aró bicí dhoóñr ducmon íba. Nizor koumor ducmon zibá gat dháke bazi roiyé, nizor bái kuwalai, íba óilde dhoóñr ducmon. Tóile ítara tuáñrattún dhoror maze ítara, buijjó né? Nofar de. Tuáñráre bout age óite hoóilam, onora ítarar foti sáñt do. Tuáñra hári nofaribá, jan basaite mone hoilé ítarar foti sáñt do. Duniya morile cóhid óiba, jonnot faiba, bela hisab kitab. Zinda táile hók faiba, gazi óiba. Dini mikká, duniyait faida, akératot faida. Etolla tuáñráre hoóilam de bazi ókkol, tuáñra hókor jomator sáñt do. Rohingyar zennúa nojuwan ókkol asé, hókolla bóli lorer, Allar de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre, ítarar fore sáñt do. Tuáñra aijjó ítarar foti sáñt nodor. Aijjó goltir maze asó. Háleke tuáñra Mog bagittú hári nofaribá, militarittú hári nofaribá. Tuáñrattú jan basaite mone hoilé, nizor maa boináindor izzot basaite mone hoilé, nizor koumor hók lagedde óile, ar nizottú Arkanor zominor hók lagedde óile, Arkanor zominor ador muhábbot laile, tuáñra nizor hókor jomator foti sáñt do bazi ókkol. Akérottú yián hoiyúm, Allah subhanahu wa taala onoráre hókkan buzí, hók ham goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.